Comedy maa di wahala pam n po Naawuni diri No, wahala. a yɛtɔɣa- TV yɛtɔɣa- station tɔ thank you ni ku bɔri shɛm maa yɔŋɔ TV station bɛ ni ti ku ŋmɛ n comedy one ka bɛ ti ku jɔhi ŋmɛ n comedy ka ku niŋ comedy shɛli ka di ku trendi ka bɛ jɔhi ŋmɛli amaa yɔŋɔ ni tooi yɛli kaman apart from ban daa irin Carlos bee bani n bala maa bɛ dina maa di nyaaŋa ma ba niŋmi hali ka di ti nyaŋ ba ka bɛ che so ma ni ku kpɛna Sagani TV din daa kani ka n zaŋdi n comedy n chana n ti tiri ba ka bɛ koopira ni ku ŋmaai comedy palli zaɣ kpulli maa n ku yɛn koopimi kpirr n chaŋ ka ka moto cheche n ti ti ka bɛ koopi So one day n ka pen drive ka suhi so pen drive bi mi bi daa malila saha shɛli bi ni ŋmɛrili ka n gba ku mi saha ŋɔ ni ti ku paai n comedy n ŋmɛrimi.